Tato, nungairibra? Kamdori? Wahai habadi yadabanina nungaire haba tabane. Tato, ngasi soiba waroribra? Waroba kaya layramlabasu. Tato na ibu nachangumini khanbiduna aibu amta ngakpiyo. Ai waraudeda. Waraubugi addiction natte. Atonba ikhoidi waraubugi thauna leite. Tato, ai khangi nang aibu warawi haiba adubu ai landi lankidabani ko. Ipagi athangna kankibana nusiba nangbu nusi na mirai kibane. Ai daton bu nusi kidabana ti. Taibangi khumchada sige. Matam asibu phajin mangamdabago. Miyoiba ikhoige pukningbu phajin bangamde. Thoi. Ai nangbu nusi. Ngasiso nangbu nusi badagi. Maying ifamdagi mangtri. Migi oi kiduraba nangse. Kaigino. Aina aigi tamoishina nungsiraga lairibase. Tato, ai kaidaw haibano? Ai lambi kadumda chakhatabano? Ai khangdre. Thoi. Ipagi atangao. Ai kari shukhalorano. Punsi ase. Ahomba. Thajadabana pikthale. Asiguma mekupase. Yorakani haiba. Aigi wakal asina kanba laikide. Adubu mimang asida mayek sengna uhanbire. Ai saude. Ai nangbu saude thoi. Tato, ai nang inafamdagi karigumba matani jage ba? Masitang ayaba pipiyo. Hayo. Nangi apamba. Ifamdagi kari pambano. Nusiba nangbu thamosida lotna kana khangda nusijag. Handaki mapoksida daton bo aigi oiba phangdrabasu. Mathangi mapoktadi nangbu aigi oibisagi daton. Masitang ayaba pipiyo. Thoi. Daton. Nangidamak pangathokba ngamdre. Ai ngasidi pangdaba misak haibado. Oire.